Kuyenzeka ke basikhokozelwe umoya wothando nomoya woqobo. Ekuthi ke nomuntu uyathetha, uthetha ekhuthaza umntana wabo, uthetha esakha umntana wabo ukuze angahlazisi ikhaya. Mabonke igama lenkosi, nikhumbule bazalwane, xa senza naloo nto thina bekusakukano ecaweni uzawufika uthi laa cawe emungu kanti aba bantu bezama nje phaa ecaweni yinto uba abanamntu wobakhokhela ababonisa bona banemizamo bayathetha bathi siyafuna ukumkhonza uthixo qha ke sisuka sahlala phantsi saqulunqa imideko yethu sahamba ngayo. Wena ubonayo icawe ifuna indawo yokusondela ukwazi ukuhamba naye kakuhle umkhulisa aphume kulaa nto angabona uba okumele ndikhonza uthixo ngoba uthixo ukhonza ngezilanga. Mabonke igama lenkosi. Ewe isizathu ke esesibili njengabazalwane benempazamo ngento yokuthi ngumhlangano xa kufuna uthixo soze asibize ngesiduko ubuye uyazi ukhutshelwe uyakushumayela uvakalise igama phakathi kwabantu likathixo. Masiphumle bazalwane phaa ufundu sike sonke sibhekise uthi nabangumntu omnye ongakukhona ongakholwayo phaa masibengaqengane naye akholwe. Thina sinendawo yokokuba kukho noko ukushota kubazalwane bazogcwalisa emhlanganweni wabo. Kukho izinto ekufuneka uzithethe emhlanganweni ulungisa abazalwane ukwakheka oko noneyazikaba bendiphazama kanti ndide nahamba phaa apho sikhokhelana khona nesizathu sokuhlangana. Uthe inkosi ndilandele ndenza bengabambisi babantu ube ngumbambisi wabantu uphila imisebenzi yakho mayike mihle phaa ekuhlaleni kwaba bantu kunye nabo. Xa uze apha uzonikwa izixhobo uzogcwaliswa uzokwazi into yokokuba mawume kanjani njengomntana kaThixo ukuze bakubona njengokuthixo sitsho mayike mihle imisebenzi yenu phambi kwabantu ukuze bakwazi ukumzukisa. Iweske xa liyekhaya kuswelekiwe okanye pam kuswelekiwe bathi behleli phaya abantu baphume behlunguzela intloko uba baske bazogcwalisana. Ukhona bazibhalisela amakhulu abantu. Malibonke igama lenkosi. Namhlanje njengoba siqala ke bazalwane siyagqiba nasemini ngomso siqhube nangolaa suku sokuqaleni ngomvulo. Ayifuni bantu bangqamileyo, ifuna abantu abazazikisa ukubethelela imfundiso ebantwini ukuze kwakumelele abantu phandle. Niyayazi nani le nto ndiyayithetha, abazalwane bohlukahlukene. Njengoba hlukahlukene loo nto yenziwa yilaa nto bazirhatha bandile nkosi pride. Ulowo umzalwane akudibana nabantu kulaa dolophu ahlala kuyo uthi umzalwane libanga eli omnye ongekhoyo apha uthatha into okokuba ke lihlabathi. Malonke igama lenkosi. Hayi akukho bandla likaThixo lenziwa ngeziko. Nani apha anilobandla likaThixo. Bayibona? Anilobandla likaThixo. Ibandla likaThixo lona lingcwele kungena into emdaka. Kodwa kuthiwa kwezaa ntlangano zethu zezithili zendawo zethu kungena nabani phaa osezawukhuliswa. Esi sitya sedongwe ajikwa besisitya sembeko esifanele umninisi. Yenza ke kukhulisana kwendawo loo nto kulaa mabandla endawo thina zinto abahlangana khona. Kona xa siphaa kuThixo kuthiwa ngela kakubhaptizwa ngalo abo bavumileyo kongezelelwa ebandleni imiphefumlo. Loo nto ithetha ukuthi bonke abakholayo baphaa kuKristu. Kuthiwa futhi abanaxhala noba bafe ngoku sozabaphambilwe ngabasaphilayo lafika ithuba lokuza kukaKristu uzava nango balele ukufa. Kuthiwa xa sikhuthaza futhi ngalo
sonke ndivakalisa ezinto ndisazisa nomelo leka ngumntwana bazalwane nenkolelo. Hayi ndifuna nje umhlangano ibe ngwebandla sivumeni into yokokuba hayi size apha ngenjongo zokokuba mna ndakhe ndicinga nawe usengolo hlobo. Akukho nomntu ozinto yoba ndizawuthetha nam ke mandingapha nje kugcwele ukuthi ingaske kube mnandi ezinto eziqhele uzibona ngaske zingenzeki. Madobi igama lenkosi ngenxa yokuba ndimoyika uThixo ndibe nentlonto akwenzeka ezo zinto nendide ndijonge phantsi ndibe ngathi ndilele kanti andelanga qha ndineentlonto. Madobi igama lenkosi uThixo ke bazalwane njengesiphokozele olathando leli lenziwa kwakuba noqala umbona umthandwa kanti nalolapha njengam sebade ndihambe ezidolophu njena ubusithi wava umuntu thina kwethetha isiXhosa uqonda ithini ngumkhaya umthandile basithiwa waseledifreya umazibani wasesaka kuba ethetha isiXhosa lapha nengapha mhlawumbi phambi kwesithathu uvele uthi mkhaya kuyo waseledifreya ngabasikakuhle kwakuthanda le nto banikunye. Umzekelo wale nto ndingumpinga nam ndike ndiyenze loo nto leyo. Uba ndibuza impilo apha abe esithi lowa hayi ngaba kwezimpilo asukathi ndimawawa ke mna ndibheka ngoko nangoko ngoba ubiza umntana sekhaya ngani igama lasekhaya mawawa uyasibona sibheka ngoba ngani ukuthi mawawa ngapha thatha ziindlela zokupheka ndiyofika kuye. Uba ke ngoku nam ndingaphambi kwenu ndithi hayi bazalwane ndineyofundaba ezingaye uKristu nam bazalwane ndakholwa ndaba ngumntana kaThixo yintoni nobangela into bani ndipekulule enganto kusikuze kumundithande usikuthi wagqiba ubona into yokokuba ke hayi umntakwethu lo ungumntu onendawo ezikhwalelayo ubone mandeke ukhawuleza ukwenzela into yoba ukwazi uhamba naye azokwazi ukumelana nezindawo zakhe ezikhwalelayo. Kukumthanda umzalwane kukumnakazelela into yokokuba naye angaske ayifumane into yoba ngumntwana kaThixo okanye akhule afikelele kubudoda obupheleleyo. Madobi igama lenkosi. Ewe zintanga zezo zinto esizohlangana ngazo apha kodwa sonke sizele uzohlala phantsi ngoba inkosi ithi yakusigqiba isidlo sayo yabiza bonke abantu ukuze bafike apha yabaxelela into zakhe zonke zomsimo ezimnandi nezintle zokulungisela abantu mabeze bangeneselesele nathi sizohlala phantsi side into ezimnandi zothixo wethu esizasomeleze ngakumbi kwexesha ngoku ubona into yoba nawe ungaboni uphuma nentongo ubetha abantu kuyagezwa phandle ifuna sibe ngabomeleleyo kungenjalo singathi imali ifuna sibe ngabomeleleyo ngoba kuyalanjwa apha phandle singachithi khona ngaloo nto masondlaleni bazalwane sikhule njengoba suka kwindawo ngeendawo nje siyayazi into yoba omnye bengekafikeleli kuyiqonda le ndawo omnye bengekafikeleli kule mna ke ndiyayifumana le nto kanti semhlangano kodwa bathini ndicele ndize nomhlangano ukhulile into bendiqonda ngohlobo ndiye ndayifumana. Mayibonke likhathi elenziwa nguSathane ekosahlulahlula sibe ngamaqembu kuba umuntu engasiboni isiqu sam kandaba aqheluzini akho azondiqangata qaqala undibona endithatha abantu umntana kaThixo. Okokugqibela ke ngandithethayo ibandla abazalwane lenziwe ngumoya alenziwanga zizinto yayibandla ligqibe ihlabathi apha banokhulu lokokuba angathi beke wava iChina lingena ungambona imibini intloko esemjiji amaChina lokho kweli bandla eningakawaboni ithetha mntweni zonke iintlanga ezi zikweli bandla eli bandla lizemva apha eAfrika nathi njengoba singaka nje asiqalanga nto apha sifike into eqhubekekayo esingene kuyo sahlolisisa yona sahamba nayo ke ngoku asiqali nto akukho mntu abantu abakwaziyo ukuma axhasa abanye abantu ngabantu abaziqalele amabala andibangekho ndandikhala
uThixo undilungiselela nobengushweze sona ukuze phakame ancede mna okukokwamkhula ukuze kuhambe ngentando kaThixo. Ngakho igama lenkosi le nto ndithethayo ndihlamba into yoba ingqiqo yethu mayiphume kule nto lapha phandle. Kuba kuthiwa akekho umzalwane oyakumbona uThixo exhasa omnye umzalwane. Le nto ithathethiwe leyo makayazi umntu uba unabazalwane ngabathiyo loo mzalwane uthi uhambe kunyani nampamza kasaza bayakhona ngoba siyona indlela uThixo siya ngayo leyo. Ifuna nje umzalwane ozithobe ngenani lagama lokuba funeka nje omnye umzalwane wakuva mkhona ukuthi siyabulela sandile. Malonke igama lenkosi. Nditsho ukuthi ke zintanga njengoba siqala ke namhlanje mayibe wethu sonke lo mhlangano. Ayingumhlangano wabazalwane base-SAGA, umhlangano wethu sonke nabase-SAGA ayingowabo. Umhlangano kaThixo lo ekufuneka into yoba xa siqhuba sawufikelela ekuphumleni siphumle, siphinde masigqibeli sonke ukuthi ngomso siqaleni ngelinye ixesha. Siyazi into yokokuba ke siyakudibana sibalungisela aba bantu ngoba bafuneka sidlile. Kukho abantu xa kufika ixesha lokuba makudliwe ubona indlela abasilangazelela ngayo nabasishawuta ngayo bafunde masidakhe nokutyo usimamele. Hayi funeka abasiphume sitye siyazi into yoba akho nto siyincinela sipholile kumnandi sadlula ukutya sibuye siqhubekekeni singawestisi ixesha. Kukho abazalwane bathuka ezo zinto. Nam ndimi apho umntu omdala ngumntu omdala umntana. Ndiyayazi loo nto into yokokuba ke ukukholwa kwakuKristu kusenza abazalwane utsho ukuthi ke singabantwana bakaThixo. Kodwa basixelela ke ngoku okokuba ke njengoba nina inini ziqu nase nakholwa umyalelo endinika wona wambona umntu omdala ungutatakho ungangutatakho, umama ungangumama, intanga ingangentanga yam. Zizinto uThixo azibekileyo na akanasuka umntu athi ethebheni yemzalwane wam sayazenzeka loo nto kodwa uThixo uthe masihloniphane. Akanasuka umntana wam engathelanga kuthi mzalwane kumendini azothi mzalwane kotata apho. Kaloku le nto yonkonzo lena yaseminqubeni. Imbeko yathiwa apha okanye kakhe apha njengoba ndimtata phaa endlini nabazalwane bakufika into yokokuba abantwana bam nanku umntu ongangutata nanku umntu ongangumama ndilapha qala into yoba ali kukuphelela nto yoba ungutata ungumama. Ayikho laa nto ke ithi bazalwane abatsha kutsho ilizwi likaThixo. Malibonge inkosi. Ilizwi likaThixo lithi ukuba uthi uyamazi uzungayenzi imithetho yakhe ulixoki. Ezinto ezithethayo zithethiwe nguThixo. Ububona ungamele ngefuthe lokuba ufuna udlakaza abantu adlakaze namaxhego ngoba wakuvela umntu ongutata nam ndiyeva. Kunyanzeleka into yoba ndimbulise okanye ndimmamele. Malibonke igama lenkosi. Kuthiwa yinto yalapha eyothi yakubonga lihlabathi loo nto iyimbeko. Kuthiwa kulo yimisebenzi emihle ebangela into yoba athi nam ndangena. Malibonke igama lenkosi. Njengoba nokuthetha siyakulungisa ngoba le nto ndithethayo yayithethwa ngumzali wethu uPawulos ebhekisa kuye uTito ongumfana nakuye uTimothi ongumfana abaphethiswe iindaba zikaThixo. Azithe ezo ndaba yethu wakuziphathisiwe umntu omdala engekazazi usuke uthanda yoba yiminkwenkwana uyakudala engutata ube nawe umcengela utata ekubeni uba hayi makadangeni apha enkolweni. Ndikhumbula mna ekhaya ndandingakwazi into yokoba ndiyithethe notata sasiya kumama sifunda ukuba makasithethelele phaa kutata simoyika noba kube sifuna ukuyilungisa sasingakwazi ude silunge funeka siyingene ngendlela. Nalapha izwi lenkosi lithi yeyi ungayenzeni ndodile nkulu uthethise njena njani funeka ulungise. Abanye abantu ngenxa
unkembe wakhe wathi ufika ke ngokufumana phaya nathi sizanga zofunyana ilathi ngase naxa kufika amadoda lanti bizwayo kwaye ngomhlanga umlindo beke waya kufika yafika emlindweni woku umntu athetha pha ngendlela athetha ngayo kodwa thina siyasuka singena ngoko iwesi ozathi uthethe nathi usiyale emlindweni zosiyalapha thina sisodwa ngento zakabeka uzichaza xa uyachaza njengoba namthe ndiyala nabafana ngokunto yoba njengabafana wabajongejana amaxhela azozithetha ezinto emlindweni emlindweni utenene isithethayo ibhosini azozaphasa ezasebandleni ezo ilathi ngaske siqabuke uzazi ukuthethaphi ukuze ungawuthobi umgangatho wemali lizokwazi ukuhlonipha bazokwazi abantu ukuya ngoba kuthi imisebenzi yabazalwana abapostile yayimihle phakathi kwabantu kanti ngabantu abaninzi baphuma eyobajoyina singadumi ngokokuba sithuka abantu sihankqalaza abantu umuntu noba ngumntu ongumanguvela ube mena ngomlezo umphakamise umenze egangalaleni uba ndiphephe nangentsela kulike egangalaleni ukanti uqingelo kwesuka kuzofuna nawe kuthiwa heyi uyashumayela bahlaliswa phantsi bonke ayikho yakathixo leyo akuhlaliswa abantu phantsi abo kodwa kudliswa izimvu zikathixo wandipenda uthixo bazalwane esenze into yoba xa ndimi apha ndiyijongile qala makuthi qala into yoba sibuka yona dlisa izimvu zam andizothetha unothanda nisizimvu zomntu funeka ndijongile umntu lo ndithi kunamthuli uba ndidlise ingabuyonela ngale ndlela athetha ngayo kuthiwa simonka yona yolusa amatakane wangamubomi bakuthixo ngikayothanda kangeke nihlabathi ethandela ukuze liguquke kangoba sishiya nalo msebenzi wakakazokugaba asiamkenathi uzasishiya kodwa uzakucela uthi into yokokuba ke siphephe kuye inkohlakalo kodwa ukuze sibe ngumzekelo njengoba eneshilo wabuya ke inkosi wabuya uyesu wabuyela kuthi wathi uzoba nathi debesephethweni kwephakade eli akukho yesu kude ulapha kuni mantonke bazalwane umzalwane uyazi into yokokuba ke umzimba wakho itempile kathixo ngeke namaqhinga kuba kaloku lo umkhonzayo ngulapha kuwe oziqondayo nengamango zakho uyayibona nenjongo yakho yokuthetha ngolu hlobo ubuyayazi loo nto uba noloyiko mantonke igama lenkosi kuba lo ngoku ndizimangalela kuye akandithumanga athethe ngolu hlobo qha mna nditsabe into yoba make ndizixhamse kwaba bazana balapha seyide yaqheleka loo nto abantu babe nomda wokuphuma wobe emlindweni apho iqale khona le nto yokuhambisana kwabantu emlindweni kuba sibabini xa kuthetha lona ndaba noambe nomkhulu ehambisa abantu nam ukuphakama kwam ndifuna ukuhambisa kwakuphakama lona zathi kwaka mna kuqale ngowakhe wesibini amane sithi amen abe naye ehambisa kude kuxoxa kuphikiswane apha balibonke igama lenkosi hayi ke bantwana bakathixo le nto ndiyenzayo yile kuthiwa ke hayi ufunakala abantu babe bathanjiswe ngeoli hayi siyathanjiswa ngeoli okokuba nyhani masiyalana ihlabathi lilindele thina ukuze iintawo ziguquke zilindele thina masizame ukukhuthazana kwimisebenzi elungileyo emike sizowina iiklawe izozala laa nto yokokuba